Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apakah benar ini dengan Bapak Raihan ya, berumur 20 tahun? Iya benar. Saya perkenalkan Pak, nama saya Dirumahaja, saya perawat efektif Keperawatan Dasar ya. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Pak, yang tujuannya itu untuk menghilangkan secret. Ya. Pak Bos tidak? Ya, saya Ya. Makanya saya akan terlebih dahulu Pak. Ya, Bapak, untuk batuk efektif ini bisa dilakukan sebelumnya 8 napas dalam terlebih dahulu ya Pak, sebanyak 4-5 kali. Nah untuk hitungan yang kelimanya itu bisa mengeluarkan. Kita coba untuk posisinya terlebih dahulu ya Pak. Saya akan mencoba untuk posisi semipolar. Setelah itu kita coba untuk napas dalamnya. Tarik napas, buang, tarik napas lagi, buang, tarik napas. Lalu untuk nanti pas waktu mau mengeluarkan secretnya itu pada hitungan mau hitung berapa Pak? Kan panjang baik. Kita coba tarik nafas, buang, tarik nafas lagi, lalu untuk yang hitungan keempatnya sebelum dibatukan nanti bisa ditahan dulu 1-2 detik ya Pak. Terus setelah itu kalau dibatukan saya akan menekannya di pas dulu ini. Untuk yang keempatnya coba lepas dulu, tahan, lalu tahan, lalu butuhkan. Kita coba untuk yang kedepannya Pak. Tarik ini. Terima kasih Bapak untuk tindakan batuk efektifnya sudah selesai ya Pak. Bagaimana perasaan Bapak? Tidak ada sikat lagi yang mengganjal sini. Terima kasih Bapak atas kerjasamanya. Sebelumnya saya akan bersiap terlebih dahulu Bapak. Terus sedikit banget. Ya Bapak, terima kasih atas kerjasamanya. Apabila Bapak membutuhkan saya, Bapak bisa menghubungi saya di ruang perawat ataupun menekan tombol di sebelah kiri Bapak. Terima kasih Bapak atas kerjasamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.